Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Salmo Kapitulo 1, versikulo 1. Nagasat ti tao, adi, mangipangag, iti pamagbaga, dagiti managdakdakas. Di natuladan ti aramid, dagiti managbasol, ken di makikadwa, kadagiti mangrabrabak, iti Dios. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Miguel, alas 5. Wen, ngam ag-overtime tayo ka no. Tado dagiti masapol ang malpas at trabaho. Tapatin ni boss, ag-overtime samot. Kasta gayam. Sige nga rod. Sa bagay, adong agpaiso dagiti dokumento ang masapol ang mapirmaan na. So sige, agin kodaklat nga rod. Sige, aggagagat ka. Tabarang maitalokan tumatlaeng. Sapay lang ko mata kasta. Ngam, jakmat ki din namaan da ita. Basta, arami deklat ti trabaho diti opisina. Aging kay ti kabailak. Apay ngamin adi nagtultuladen. Nagdaras nga imasinso ti panagbiag ko. Ano ka di nagpaiso ti diskarte, Miguel? Nagbaba mo ti sweldo tayo dito eh. Ngam, nagdaras ti rarang ti panagbiag yo. Saan adito iti pagsaritaan ta, maipapan iti dayta. At danto sa bali agundaway, apanay ibagak, nuan niya ti diskartek. Narabyan ka mat anagawid lakay. Itaman pa'y. At lang amin inilipas may bakit. Nag-overtime kami. Napanogak nga rod. Kaya't kunti maturog. Mangan ka pa'y maditi maturog nga awan kargatatan mo. Sige man nga rod bakit. Idasaran na nga roden ta. Maganak pa'y. Sapay maturog ta. Mabit laang. Sumarunukan iti kusina tagi dasarakon. Mangan ka nga umuna, sakbay maturog ka. Mami, agmay-may sakamat nga agkap-kapi dito kusina. Ni daddy ngay, saan ka di pa'y anak kariing? Bay amlat tati amam anak ko. Narabyan anagawid. Iso abay am tamaturog. Nakakaasimot ni daddy. Kanayon nga overtime. Wen nga rod anak ko. Iso nga igaad mo ti agadal. Tapno saan ka maipada kada kami kin ni dadim. Anya ti kayat yu asawan, mami? Kayat ko asawan. Tay saan kanto amarigatan iti panagbiag mo iti masakbayan. Agyaman akmat tauray narigat. Ikagkagumaan da kapagadalan. Ikarik, jak sayangan dahit apa nagsaksakripisyo yo. Tapno lang magunod ko dagiti arapaap ko. Ikarigatak ti makalpas iti panagadal ko, mami. Ala, kuminom, kan agpulutan ka, pare Ben. Siyak ti makam mo. Saan taon ay agbartag pare? At tapay serek tayong ton bigat. Wan ka di. Ay, wan gayam. So nga inawis ka dito, tapno ibagakan ka ti diskarte. No kasano ti bumaknang. Ay, sige man nga rod pare. Ibagambat ka niya ka. Parang sumayaat mo ti panagbiag ko. Dumgag ka pare. Taibinsa-binsak ti amin. Sige pare. Dumgag ka na yung bag. Nababati sweldo tayo. Iso akas to iti inaramid ko. Tapno makabawi akmat kan kuana. Anya tayo ta pare. Agtalkan niya unay ni boss. Siyak ti pagtaltalkan na kadagiti gamit iti opisina. Dagiti sumangpet nga stocks. Kat di na madlaw, asaan ko nga i-report amin dagiti out kan in. Pangbawiyak, iti kinakirmat na abos. Anya? Kompleto tayo matiti pinipisyo pare. Kan saan pa yan napaidam ni Bongos? O kaya tayo tag-advance, mangtudlat tamat.
Apa na aramid mo pa lang ti kastakan ko na pare. Idinto ta, nagdakkel ti panagtalag na kin ka. Ay na, Ben. No kayat mo ti umasinso, agsirib ka. Madimat no kanayon ka aloyal iti amin abanag. Anya? Pare, di ka kadi agbutang ginapo Diyos iti kastangan aramidan. Makikita na amin niya aramid tayo. Di nak makita, pare. Ngamen, napuskul ti serra ti langit, tapno makita na ti aramid ko. Ang rabak ko lang ka di, pare. Ngampwera nga wa. Daras arumang ay ti panagbiagyo. No aramidem ma, tikas iti aramidak. Pare, dispensara ma. Ngam, jak maaramid ti bagbagam. Makamo ka, pare Ben. Ngam di ka pulos umasinso, no kasta ka na yun ti panirigam. Miguel, naggapwang ka di manan. Apay anala daw ka manan ang nagawid. At dalabiit inasikasok. Kan inawis ko ni pare Ben anangan iti restaurant. Nangan ka naginom iti arak ko Oy, talagang amunak bakat. Ngam, amom, Linda, bakat. Kaya't kumatatulungan da pare Ben. Tapno rumang ay ti panagbiag da. Ang, di nakit din kayat. Maagkit di dayjay aben. Amok asaan amaag ni pare Ben. Amuna no anya tinasayaat kan saan. Anya? Agpada kayo laan kan ni pare Ben nga agin dadalos. Apay. Nujak inaramid ti kasjay. Mapagadal ta nga rod dagiti anak ta. Kabaalan ta apaadalan dagiti anak ta. Nga uray di kan agkusit. Tangiwat mo Linda. Sumardeng ka na sumanao. Tama nga no isagmak nakpay. Dakon, korason, bakit? Ni, Ay, kasta unay mananabanog mo lakay. Malaagin na naka. Taidasaran ka iti pangrabyam. napsugak pa bakit? Hinaus na kami ni pare Miguel amangan kami Jerwar. Kat, apay nga rod ngagsanay ka. Ay na. Apalak lakit din tinarang ay apa nagbiag da pare Miguel. Ngam, Talaga amat ama ka paapal dalakay. Anya nga tatira aramidan da. Kat agpada kayo laang mat iti panggadan. di mo napalan ni da, bakit? Gaputa naggapu iti kinadakas, ti panagnamay da. Anya ti kayat mo asawan lakay. Di ka maawatan. Hala, dumngag ka. Ta istorya, bakit? Kasta gayam lakay. Ngam, dila nagbutangan iti Diyos, iti kasjay ngar aramidan na. Makamulangan na po Diyos iti kasdyang aramidan na. Lakay, ikarima, uray anya ti mapaspasamak. Di mun tutultuladan ti mading aramid ti gayem mo. Sana bali simple lang ti panagbiag tayo. Ngam ti malaukan iti saan anasaya at nga aramid. Apay nga ta papayaban nag ni boss. Itaman pa'y apayaban nag ito opisina na. Agtok-tokak. Kamin, nakalukat dayta. Good morning, boss. Umay ka, Ben, kat isaram ti ritaw. Sige, agtugaw ka. Agyaman ak, boss. Apay ka di apinayabandak, boss. Ada ka di para medyo kanya? Napatag ti makagapo, no apay apinaayaban ka, Ben. Ada napatag nga ipaaramid ko kan ka. Dumngag ka, taibagak. No anya tinapatag nga ipaaramid ko kan ka. Sige, boss. Dayto, yenti kanayon kong ibagakin ni pare Miguel. Nakadlawon ni boss kadagiti madingar aramidan na. Ben,
Anya ti imbagakan ka ni boss. Apa pinayaban na ka? Pare. Dala dinamag na. Apay ka de. Awan mo't kit di. Kunaklakit din. No adda imbaganakan ka, maipapan iti transaksyon idi kalman. Dakkel namin ti kupit ko kat. Ado ti Jack indeclare a materials. Sige nga rod Panawan ka pa dito Agsubli ako ni Jay lamisaan ko. Sige pare. Pasinsyakan pare Miguel. Ngambasapol ngagtungpalak iti bilin ni boss. Agkalapak pa iti nabatad apamanik na. Kadag iti atap na kontrakin ni pare Miguel. Agpanginak mang pailaang diti paraangan bakit? Umuna kalata na maturog. Amok ka na banog kamata nagmalmalama nagtrabaho diti balay. Apay, lakay. Adda pa kariribukam? Ay na, uray di mo ibaga. Amok nga adda. Mabalin nga ibagam. Barang makatulong Uray babaen laang iti panang ibagam no anyaman dayta. Nakadlaw nga minin ti Busmi. Kadag iti kalukwan nga aramidin ni pare Miguel. Kat, anya ti kunana? Dayta ita ti pakariribukak bagat. Kayat ni boss. Nyagkalapak iti ebidensya. Kontrakin ni pare Miguel. Pampanunutik namin. Nurumbang apak daarak winosan. Ay nalakay. No para kanyak. Saan mo nga aramidan dayta? Napatag kanyak ti panaggayim mi kini pare Miguel. Pinalagi pakmatan. Saan ko mat siguro napakabasulan? No siyak ita ti mangitunda iti panakaikat na iti trabaho. Amangan no saan dalaang nga ikatan. Amangan no idarumpay kit di ti busyo. Ay kat makamunton ani boss. No anya ti kayat ng aramidan. Basta aramidak latan. No anya ti rumbang. Alaam da ito kwarta, bagat. Idulin mo. Saan mat apa nagsusweldo ita, lakay? Nangalaam nga iti day ta kwarta. Saan kan nga agdamag pay? Basta alaam latan. Nalaingak at dumiskarte. Isu nga dalat ta kwartak. Lakay, ay sabali manan ti agparparik na kanyak. Inaramid mo manan ti Jack kayat nga aramid mo. Basta alaam da ito kwarta, Linda. Saan akong formilatan ti bagbagam? Madanagan kanto. Numakarik na ka itibisin. Gaputa awanan maigatang itimakan. Kasta ka diti kayat mo mapasamak, ha? Pangaasim. Agbutang ka kumaha iti Diyos. Agbaliw kan. Amang ano dakas ti mapasamak kan ka. No di ka pala agbaliw ita. Apay, kabalan ka diti Diyos? Nga iyawat dagiti kasapulan tayo, ha? Katwan mat. Basta agtalak tayo latakan ko na. Di nakiramraman iti kalukwam. No di mo kayat nga alaan da ito kwarta. Makamukan. Di ta ka man laangan. Diyos ko. Lawlawagam ko mati panunot ti asawak. Nakarubot ka din, Angel anak ko. Wen mami. Diyak kayat ti maladaw. Amuyo? Kayat ko tagbalin to a nurse. Katsapay la ko matamatong palday tang arapaap ko. Wen anak ko. Basta igaad mo ti agadal. Taikarkarigatan da ka pagadalan kini dadim. Kasta talaga ti araramidak, mami. Naimbag pa'y damarian nga anak da tata Miguel di takaaruba. Sigurado ka no, amatunoy na ti arapaap na. Gaputado ti kwartada. Ay na anak ko. Saan mo nga apalan ni Marian? Basta igaad mo ti agadal. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Kasko na kon. Ikagumaan mi ti mang paadal kan ka. Babaan iti tulong ti Diyos, anak ko.
Makilami sa anak man, pare Ben. Ay, wala pare. Agtukaw kalatan. Siya kung timang bayad iti order mo, pare. Agyaman naglangan pare. Nakabayad ako. Kastagayam. Ay, sayang. Ilibre ka kumamanan. Dakal tinaalak iti naudi a-deliver kat. Pare. Di mo ituloy ti kayat mo nga ibaga, pare. Mangantang arudan. At day tamotan dagiti order ko amakan. Apay ka di a pinaayabandak, Bus Marga. Kayat ko lang ako mustaan ti trabahom iti kompanya. No kumusta matan dagiti stocks kan dagiti deliver tayo. Nasaya at titaray dagiti deliver. Kastamotan dagiti stocks tayo, boss. Sigurado ka kadi? Uwan, boss. At dan samutan amo ni boss, iti araramidak. Napauli magkamatan. Adda ka di parikot. Awan, boss. Sige. Dajay laang ti ibagakan ka. Mabalin mon ti rumuar dito opisina. Boss, adda akon. Sige, agtugaw ka. Agyaman ak, boss. Boss, madanaganak. Amang ano, gumura kanyak tigayim ko. Siyak ti makam mo. Umunag! Adakon, boss. Ato'y dagiti resibo ti deliver. Agyaman ak. Sige. Agtugaw ka, tada pa'y pagsasaritaan tayo kada Ben. Apay ngay, madanagan akmutan. Miguel, apay ako rang ti inventory kadagiti stocks? Anya? Husto lang matdagita, boss. Kasano kumakurang? Kitaam daytoy. Daytoy ti out, ija bodega. Kasano aday to'y laang tinay-deliver? Ha? Kasano nga dadagos kada kayo dagita alistaan? Saan na masapol nga ibagakan ka? Sung batam tidamdamagakan ka? Boss. Ita ka di laang nga aramidam ti kastoy diti kompanya? Ha? Boss. Uwan. Italaang nga inaramid ko ti kastoy. Nagkasapulan lang amin. Isuan aramid ko. Ikarik. Jack tonul ulitan. Ben, irwar mo pa'y dagiti daduma alistan. Antoy, boss. Ita, Miguel. Kasanom nga ikalintagan nga italaang nga inaramid mo ti panagkose? Boss, pang-asiyo. Di da ko maikatan dito opisina. Sorry. Ngam jak ka sa pulan, ti tao nga awan pa nang ipatag na iti pagtrab-trabahuan na. Di kan idarop, tama siya na kiti pamilyam. Ngam, ikatan kan. Anya, pang-asiyo, boss. Agbalbaliw ako na. Pakawanandak. Di da ko maikatan iti trabaho. Lading itak. Ngam ikatan kan. Ditay agaramid iti dakas, tapno awan ti pagbabawyan tayo iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, na inbag ng oras kada kayo amin.